Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi beuꞈ a naˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ tawˆ la ve laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo COVID-19 vaccine mehˆ k'o naˆ tsuhˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a yehˇ cawˇ ve kaꞈ na nyi laˇ ve. Leh chi beuꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le hk'aw kaˬ lo k'ai maˇ k'oˆ, na nyi hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Na nyi hkawˇ g'a kaˇ chehˇ-oˬ lehˬ, g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ maˇ k'oˆ, na nyi laˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, COVID naˆ tsuhˇ juˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o juˇ peuˬ k'o hk'awꞈ nyiˇ g'oꞈ teˇ maˬ gaˬ-oˬ le, teˇ laˇ nyiˇ laˇ, teˇ g'aˇ k'o shehˆ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o meh hk'aˬ ve teˇ caꞈ naˆ tsuhˇ le tehꞈ kaꞈ na nyi laˇ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, g'a kaˇ chehˇ ve. Leuˉ leh k'o na nyi chehˇ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ COVID nehˉ-oˬ le, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o na-oˬ le, maˇ heˆ k'o hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ suh k'ai leh naˬ ve chi htaꞈ pa taw k'oˆ leh kaꞈ, na nyi ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'aˬ ma cawˬ nyi le, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ k'o, 7800 g'aˇ laˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. 7800 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve. Leh COVID te tawˆ la-oˬ ve le, juˇ hpehꞈ-oˬ ve naˆ tsuhˇ g'oꞈ ca shawˍ k'o, 6840 laˬ maˬ awˬ leuˉ te tawˆ la-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ma te tawˆ la ve kaꞈ, juˇ ve chi hk'awꞈ nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e ceh k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, aˬ laˬ 3000 laˬ g'aˇ hk'e ceh teˇ juˇ shiˍ ve law mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, chaw 7800 laˬ g'aˇ cawˬ ve aꞈ, yaꞈ hk'aˇ chaw juˇ ve naˆ tsuhˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la ve chi 2000 maˇ k'oˆ, 3000 laˬ g'aˇ hk'e ceh teˇ juˇ ve percent ca shawˍ k'o, 37% kuiˬ hk'e ceh teˇ sheuˍ law naˆ tsuhˇ juˇ ve chaw. Htaiˇ chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le chi beuꞈ, Htaiˇ chaw aˬ laˬ 68 laˬ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Htaiˇ chaw 68 laˬ g'aˇ cawˬ ve hk'aw lo vaccine g'a-oˬ ve 67 laˬ g'oꞈ hk'e g'a-oˬ ve yaꞈ nyi ca shawˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ chi a ma g'a-oˬ kaꞈ juˇ ve chaw Htaiˇ chaw ceh 26 laˬ, maˇ heˆ k'o 27 laˬ g'aˇ hk'e ceh teˇ juˇ shiˍ ve mehˍ. Percent ca shawˍ k'o, 38% hk'e ceh teˇ shiˍ law. Nyi a sheˍ, naˆ tsuhˇ juˇ ve chi awˬ yanˇ mawˬ ve, naˆ tsuhˇ chi a ma juˇ tuˬ kaꞈ hehnˇ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw juˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi a ma i chehˇ le. Tawˇ hkawˇ chi aꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ, COVID chi a naˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ i k'ai chehˇ laˇ, nehˉ ve pehˉ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, oˇ hk'e ve hk'oˆ kaꞈ meh naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh juˇ ve chi i jaˇ le. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkawˇ hpehꞈ la leh na nyi chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, COVID naˆ tsuhˇ vaccine chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh juˇ hpehꞈ laˇ, juˇ cawˇ laˇ k'oˆ leh na nyi tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ na nyi la htaˇ ngaˬ hui g'a hk'awꞈ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Oˇ baˬ hpawˇ hkawˇ ceh na maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ g'a hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh COVID naˆ tsuhˇ vaccine chi maˇ juˇ le k'oˆ leh, juˇ ve htawˇ kaꞈ laiˉ g'a k'o a ve maˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ juˇ kaˇ leh kaꞈ juˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ a paˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve maˇ juˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maˇ juˇ le k'oˆ ve hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˇ ceuˬ g'a kaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve ngaˬ vaccine chi htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve pa taw ngaˬ maˇ juˇ haˆ. Vaccine chi daꞈ jaˇ, yehˇ hpehꞈ jaˇ, juˇ a k'o hk'a peu-eˬ na-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ kaˉ kaꞈ htawˆ hkanˍ maˇ g'a tawˇ chi aꞈ. Awˬ lawn chi aꞈ vaccine te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma kaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a k'oˆ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ. Leuˉ leh k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, vaccine chi leuˉ a ve ngaˬ taˆ taˆ juˆ gaˇ ve oˇ teˇ maˬ vaccine chaw kaꞈ teˇ maˬ vaccine k'oˆ ve aꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw maˇ juˆ sheˍ k'oˆ leh kaꞈ, vaccine chi htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve dawˇ hk'aˇ nyi ma na g'a ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ juˆ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, vaccine chi htaꞈ ngaˬ yonˍ maˇ g'a ve pa taw, maˇ g'a ve htaꞈ pa taw maˇ juˆ ceh maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, vaccine chi hk'a dehꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a shiˍ le k'oˆ k'o, vaccine chi vuiˬ hawˇ ve maˇ k'oˆ te tawˆ la ve chaw, teˇ g'aˇ g'aˇ ve taˇ kaˬ hk'aw loꞈ e ve htaꞈ pa taw ngaˬ taˇ kaˬ oˇ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ gaˇ htaꞈ k'oˆ leh, vaccine chi maˇ juˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ pehꞈ jaˇ. Mvuhˇ taꞈ sheˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, vaccine chi teˇ maˬ hk'e awˬ chi a shuˍ ve le. CP maˇ heˆ k'o รัฐบาล laˇ, maˇ heˆ k'o chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui taˇ kaˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ juˆ. Juˆ k'o hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui taˇ kaˬ hk'aˇ lo awˬ g'aˇ piˇ leh hpu shi g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la leh hk'e na g'a leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ hpawˇ lo yehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh, chi beuꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ juˆ tehꞈ k'oˆ leh vaccine chi htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve cawˬ ve mehˍ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, vaccine COVID a naˍ chi htaꞈ maˇ juˆ k'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le g'a kaˇ chehˇ ve yawˇ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve vaccine chi htaꞈ juˆ tuˬ chi htaꞈ juˆ k'o ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te na g'a ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ maˬ maˇ haꞈ yuˬ hpehꞈ k'oˆ ve, nyi taˍ sheˍ yawˇ hui shawˍ ve COVID a naˍ chi teˇ maˬ yawˇ a naˍ maˇ shawˍ leh, naˆ tsuhˇ vaccine chi kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ shawˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ yaˇ ve k'o, naˍ baꞈ hkawꞈ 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 G'uiˬsha htaꞈ caˇ paˍ neˇ haiˬ, Hkriꞈ htaꞈ caˇ paˍ maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ hkawꞈ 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 awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ k'oˆ leh, COVID naˆ tsuhˇ chi htaꞈ maˇ yehˇ maˇ juˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ juˆ le laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ na nyi htaˇ, yawˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ a shu yawˇ awˬ to, ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi aꞈ shaˉ g'a pa haˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ maˇ naˍ maˇ gawˬ tuˬ ngaˬ nyi aꞈ shaˉ g'a k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, a shu yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve a naˍ chi teˇ maˬ juˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ nyiˉ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Cawˇ kaꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te chehˇ ve, a shu yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to chi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi aꞈ shaˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, nyiˉ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Leh awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ tawˆ la ve cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ ceh chi htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hui hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ COVID vaccine maˇ juˆ ve le k'oˆ htaˇ, yonˍ maˇ g'a k'oˆ ve vaccine aꞈ, vaccine chi taˇ kaˬ hpawˇ awˬ shu te caˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ juˆ ve k'oˆ ve, vaccine chi ngaˬ hui yonˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ juˆ ve kaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ vaccine chi juˆ tuˬ maˇ loˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi aꞈ shaˉ g'a k'oˆ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ca hpeuꞈ nyi htaˇ, naˆ tsuhˇ juˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui juˆ hpehꞈ laˇ? Nyi taˍ sheˍ. Vaccine chi htaꞈ yonˍ maˇ g'a leh maˇ juˆ sheˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, vaccine chi daꞈ jaˇ ve maˇ cawˬ yoˬ. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ mehˍ leh, daꞈ jaˇ htaˇ juˆ a k'oˆ ve chaw awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ca law g'aˇ le, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi a naˍ chi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. Chi pa taw vaccine chi awˬ chi yaꞈ cawˬ ve chi beuꞈ yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ awˬ meh htawˆ hkanˍ maˇ g'a sheˍ ve mehˍ. Chi pa taw vaccine daꞈ jaˇ ve htaˇ law g'a htaˇ juˆ a k'oˆ teˇ hpaˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ laˬ a shaꞈ sho tuˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, naˬ ve a naˍ chi virus chi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'aˇ hteꞈ pehˉ k'ai mehˉ k'ai chehˇ ve, leh vaccine kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'a g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a pa leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a te tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw vaccine daꞈ jaˇ htaˇ juˆ a k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ shu la tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ mawˬ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ chi teˇ maˬ, vaccine chi shu taˇ kaˬ hk'aˇ te caˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ juˆ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Shu te caˇ ve kaꞈ shu cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ maˇ shuˉ tuˬ nawˬ a yiˇ a hkaw-anˬ g'a yuˬ leh g'a nyi aꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw shu te caˇ ve ceˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ juˆ maˇ yehˇ ve chi maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ ve mehˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ yaꞈ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Vaccine chi teˇ maˬ juˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve COVID chi teˇ maˬ a naˍ mehˍ. Leh vaccine chi teˇ maˬ naˆ tsuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ bon yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, COVID leh a naˍ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ, neˇ haiˬ chaw yaˇ te laˇ ve, leh G'uiˬsha htaꞈ caˇ paˍ ve kanˉ hk'aˇ k'oˆ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ k'oˆ leh, naˍ baꞈ hkawꞈ hkawꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh oˇ hk'e yonˍ chehˇ ve cawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw naˍ baꞈ hkawꞈ hkawꞈ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve 13 kaˇ naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ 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 cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ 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 oˇ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh chaw kaˬ lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve COVID-19 leh vaccine chi caˉ daꞈ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, maˇ hawˍ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ awˬ lawn chi laˇ, yaˇ hk'oˆ na yaꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ lawˬ. A naˍ chi teˇ maˬ naˍ baꞈ hkawꞈ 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 neˇ ve te laˇ ve htaꞈ ceˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, maˇ hawˍ leh maˇ shuˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve naˬ ve gawˬ ve a naˬ chi G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ jawꞈ maˍ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, leh chaw yaˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve chi kaꞈ hpehꞈ la keuˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, leh neˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve cuˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hk'oˆ laˬ kuiˬ shehˆ ti cawˬ ve hk'aw lo ca chaꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh laiˉ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve hkawꞈ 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 k'oˆ leh, a naˬ chi teˇ maˬ oˇ teˇ maˬ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve, ceˇ kaꞈ maˇ hawˍ chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o naˬ ve gawˬ ve chi gaˬ la tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 ka naˉ 7 k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve a naˬ chi teˇ maˬ hkawˇ ve 19, chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te maˇ hawˍ ve teˇ geh g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hpeuꞈ maˍ ve 13 ka naˉ 16, 10, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, oˇ teˇ yanˇ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 oˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˇ ve hk'aw lo awˬ maiˉ kaꞈ hpehꞈ ve hk'aw lo maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ k'o, naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˇ caˇ kaꞈ naˍ baꞈ oˇ ve maˇ yehˇ kaꞈ awˬ maiˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ laˇ yaꞈ nyi, naˍ baꞈ chi maˇ yehˇ nawˬ hawˇ caˇ maˇ g'a ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw k'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ chi ceˇ kaꞈ maˇ hawˍ leh chi beuꞈ chaw kaˬ lo hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve 46 hpaˇ ve ngaˬ g'a kaˇ ve hk'awꞈ htaˇ k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ g'aˇ hteꞈ liꞈ hpu aꞈ nyi leh yuˬ tawˆ ve, a k'aw lawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ le, 1946, te leh 56 htaˇ maꞈ lonˉ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, oˇ htaˇ kaꞈ maꞈ sheh k'a shehˍ hpaˇ Hitler Yeˍraˍmanˍ chaw aꞈ k'oˆ ve oˇ teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ Hkriꞈ caˇ paˍ lonˉ yoˬ leh naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 k'oˆ ve yawˇ te ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ. Leh a laˬ hk'aˬ hk'e le, 1990, 91 hk'awꞈ htaˇ, oˇ Iraq maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve Gulf War k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ leh Iraq chi maꞈ te daꞈ ve, oˇ htaˇ awˬ hk'aw lo Iraq hk'aw uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ Saddam Hussein k'oˆ ve teˇ g'aˇ, bon yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ ve te ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ leh Saddam Hussein chi Hkriꞈ caˇ paˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ yawˇ yoˬ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ kaꞈ cawˬ ve, chi 20 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve maˇ cawˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ. Hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ mehˍ chaw yaˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ ve. 2001 hk'awꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ World Trade k'oˆ ve le, yehˬ lonˉ taˇ kaˬ lonˉ teˇ hk'aw lo oˇ ve le Muslim chaw caꞈ pawˍ nyiˉ yuˬ leh caꞈ pawˍ oˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ laiˉ maˬ htaꞈ hk'e te guˆ juˆ ci leh te luˬ ve htaꞈ nyi htaˇ, bon yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ nyi taˍ sheˍ awˬ lawn chi hawˬ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ ve, 14 a kaꞈ shuˍ ve, 15 16 Baˍbiˇloˍ kaꞈ shawˍ leh yawˇ hui mawˇ hawˇ caˇ kuiˬ 10 ve hpeuꞈ maˍ ve kaꞈ hawˬ jaˇ k'oˆ leh, oˇ ve yoˬ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 maˇ k'oˆ k'o, oˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˇ hawˇ caˇ kuiˬ te ve kaꞈ, g'aˇ hteꞈ hk'e nyiˉ kuiˬ piˇ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh hk'e te maˍ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi kaꞈ yaꞈ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ liꞈ hpu ciˉ kaꞈ maˇ hawˬ. Leh oˇ hk'e ceh mehˆ chi beuꞈ Covid 19 chi kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu maˇ heˆ maˇ heˆ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh, chaw yaˇ ho ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ beˬ ve maˇ k'oˆ, maˍ yaꞈ ve, maˍ hpfuhˆ ve maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, leh Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'awꞈ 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 k'oˆ ve chi hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ la tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi beuꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hui yaꞈ hk'aˇ laˬ tuˬ awˬ yanˇ k'o, toꞈ hk'aˬ lonˉ suhˍ hk'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Toꞈ hk'aˬ lonˉ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 oˇ teˇ maˬ keuˆ la hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ hk'awꞈ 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 hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˇ yaˇ suhˍ hk'awꞈ toꞈ hk'aˬ lonˉ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e shiˍ hpehꞈ le. Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ Maꞈhtehˍ 24 Daˍyeˍlaˆ k'awˇ hk'aw hk'e k'oˆ le. Oˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la htaˇ awˬ heˆ g'a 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 mawˬ leh g'a ca g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw lo teˇ geh leh Aˍraˍ chaw teˇ geh chehˇ tuˬ, ka tiꞈ dawˇ sha leh shaˉ hkiˆ te ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ kaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ piˇ ve k'o, oˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ suhˍ hk'awꞈ chi hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ maˇ cawˬ sheˍ. Shaˉ hkiˆ oˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo chi naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 chi oˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ laˇ g'a g'uˇ k'oˆ ve maˇ cawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, yonˍ ve htaꞈ yaꞈ ve k'oˆ leh a naˬ chi teˇ maˬ maˇ juˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw te tawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ, taˇ na yaꞈ sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ. Leh naˍ baꞈ awˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to nyi aꞈ shaˉ g'a k'oˆ leh te ve kaꞈ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ. Nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ, juˆ ve chaw leh maˇ juˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le peu daꞈ ve yoˬ mehˍ. Juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'aˬ hk'e le, chaw hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma kaꞈ g'a leh, naˬ ve chi htaꞈ tawˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le, a naˬ chi sha sha ngai ngai g'aˇ hteꞈ nehˆ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ceˇ maˬ lehˬ naˍ baꞈ teˇ htaiˇ miˬ guiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ kaꞈ nehˉ maˇ jaˇ ve mehˍ. Lehˬ nehˉ ve teˇ g'uiˬ chaw a shu le, maˇ juˆ sheˍ ve chaw htaꞈ nehˉ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ g'a cawˇ le. Teˇ g'aˇ le le juˆ cawˇ laˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Maˇ heˆ leh k'o maˇ juˆ cawˇ laˇ. G'a shiˍ cawˇ ve, juˆ ve leh maˇ juˆ ve chi awˬ shinˉ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ pfuhˇ ma ngaˬ awˬ to hk'aw lo daꞈ ve cawˬ ve leh maˇ daꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ca nyi htaˇ chi juˆ cawˇ laˇ maˇ juˆ cawˇ laˇ k'oˆ htaˇ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to lehˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha lo ngaˬ hui le g'a taˍ ve awˬ to chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ kaꞈ piˇ maˇ leh ngaˬ hui awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ vuiˬ yuˬ taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 19 20. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ g'a nyi aꞈ shaˉ leh g'a yehˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw naˆ tsuhˇ maˇ juˆ leh nawˬ awˬ to htaꞈ nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve te chehˇ laˇ yaꞈ nyi, maˇ heˆ leh k'o te luˬ chehˇ laˇ chi teˇ maˬ g'a nyi caˇ ve. Naˍ meh nyiˇ teˇ maˬ, vaccine chi htaꞈ maˇ juˆ leh a shu yawˇ a hkaw aˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh te chehˇ ve kaꞈ te hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve a hkaw aˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ Liꞈ hpu k'o awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ piˇ laˇ yaˇ. Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le te tuˬ ve a hkaw aˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te ve chi awˬ bon cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Lehˬ, ka naˉ uiˍ 10 ka naˉ 23 hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ cawˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ maˇ ve yoˬ leh, te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le a shu yawˇ hk'aˇ leuˆ yuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ, Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh dawˇ cheˆ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te tuˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ maꞈ to maˇ shaˉ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi naˬ ve gawˬ ve chi hk'a biˇ gaˬ la tuˬ taˇ te sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ awˬ lawn chi htaꞈ na nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, Covid vaccine chi yonˍ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ ve maˇ mawˬ. Teˇ hkawˇ hk'awꞈ k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ chi vaccine chi juˆ k'o, ngaˬ yonˍ ve htaꞈ yaꞈ ve, ngaˬ Hkriꞈ caˇ paˍ ve aꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ g'a shiˍ cawˇ ve, Liꞈ hpu chi aꞈ k'oˆ a laˇ ve nyi htaˇ, juˆ ve chi G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ. Venˇbaˆ te kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, Covid-19 chi a naˬ, viˉ teˇ hpaˍ, a naˬ leh vaccine chi aˬ htoꞈ ma le, naˆ tsuhˇ nyi taˍ sheˍ. A naˬ chi teˇ maˬ g'a tuˬ vaccine chi g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ gawˬ a laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai tuˬ chi beuꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon yoˬ mehˍ. Leh chi beuꞈ naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve chi awˬ pon gu na tuˬ naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ cuˇ yiˍ piˇ leh yehˇ chehˇ ve teˇ maˬ lehˬ, vaccine chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ, maˇ heˆ k'o chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo ca leh dawˇ nyi leh haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh Hpiˇliˇpiˆ awˬ ka naˉ 8 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw Covid naˆ tsuhˇ chi ngaˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. Daꞈ la tuˬ te laˇ ve. Lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ henˇ yuˬ tuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ pa taw luˬ ve sheˆ ve chi yehˬ k'a maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw lo gaˬ la tuˬ chi te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a faˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ pon ceh awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ la g'a tuˬ g'a shaˉ ve. Leuˉ leh k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ hpeuꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ sheh k'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hawˉ kaꞈ g'a chehˇ leh g'a na ve yoˬ mehˍ. ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ leh รัฐบาล maˇ k'oˆ အစိုးရ shehˍ k'ai chehˇ ve yawˇ hui ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la tuˬ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve, naˆ tsuhˇ chi juˆ ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ suh tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ la tuˬ k'oˆ leh hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la tuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, yaw ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 k'oˆ taˍ ve, leuˉ ve k'o ngaˬ hui awˬ to chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ to chi teˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ, yehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ, Covid 19 vaccine chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ juˆ hpehꞈ laˇ, maˇ juˆ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo na nyi laˇ ve chi htaꞈ hk'awꞈ leh cuˇ caˇ veuˬ. G'a na g'a ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha, a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, cuˇ caˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ maˇ k'oˆ, leh miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh lawˬ ve yoˬ mehˍ.